Amen pulo ke dodun hem amen he. Pat arjune ong sa. Amen am chinine ma nang hala kedodun amen ke chinine ma nang. Nang bang ha. Chinine. Nangtheng ma nangtum ha. Nangtheng ha. Ajirding olo mata nangtum dodun na. Arjune ta. Arideng bihek pen lo ma nangtum dodun. Bihek pen lo. Hostel ma dodun. Hostel lo. Dukli de kuri. Kedun dun na hem amen achine. Arong achine. Dongka koso along nangtum do ke? Dongka koso along angden lo, angden koso angden lo do ke? Kopu anatthu angden lo do ke? Koso side lo kedo ke? Hai. Nang hala kethe ba chinine. Nang lo kleng la lo kleng ke? Nangmen koson ha? Arnis. Arnis Amsong. Arnis Amsong. Dela nangni men ke? Ismili. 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 Akur eh? Nang baba men chini ma? Papa men? Nangpo men? Chini. Koson nangpo men than tha? Moses. Moses. Akur ke? Amsong. Kramsa. Kramsa. Apo men akur belek la men belek. Nangpo ke Kramsa ma? De nang mami amen ke? Amen koson na? Unu. Unu? Unu. Amsong. Amsong. Payakul. Payakul. Hello. Hello. Birson ave mala? Nangtum hem koson den lo im? Hamren ke. Phone pitha ta. Hamren ali, nang rong amen koson la, nangtum ahem, nang rong amen he. Chivar Chingthong. Ha? Chivar Chingthong. Chivar? Chivar Chingthong. Chivar. Hello. Ente. Koson ha? Chivar Chingthong. Ni chinine del. Hello. Halai nek the. Koson ha? Chivar Chingthong. Ala, ni mo biran pitha ta ha. Phone. Chivar Chingthong. Nangtum arong amen lo ma? Alum an bon. Nangtum ajup si vang are lo ma tubi? Hadak pen he? Abi. Nangtum aphan nangtheng re tha. Lomso dak, damui pu ma? La rupor adokan vang ra tha de, lam vang hala. Ai. Kona rong ne osomar atum pu aking pen vang re, mane na aju dolo. Pu alum lom osomar mon ho. Ni arjile mepik pak osomar ne. Mane nang dak rupor dokan along vang ra tha de. Arjile mepik yo. Bang hini. Mane bang hem kedamut ma bang rok lo. Hala malik bang theng kone ba kopi le ma bang jui do. Kedamut ma bang rok lo di. Arong amen ta koson iti ko. Koson lo, nang school ke ko-an class lo? Class 3. Nang bang ke ko-an lo bong? Im? Class 2 ha. Kopi school lo dun na? MB school. MB school. MB school. MB school pu konat lo ko ong sa. Ne chinine lang ko MB school pu. Ham Dongka along ma bi pu ko mane do ma, Dongka along do ma. MB school pu. Phere nangne de. Phere nangne de, nangthon pu la, nangthon pu de. La, thon pu de. Acha, hello, bing pen vang ko tubi aju, aju konat lo nangtum kesang ha Dongka pen vang. Tovar bing sang kok ma mate hem along tong kesang. Vang not. Sang se ma. Padap tong kevang ma mate tubi aju pen vang. Adap prang pen ma. Tubi aju bang li bon, padap pensi bang bon. Arjile ke meme ko, nang arjile mepik jo di. Nang baba amen ke koson ha, sitene thudelo. Moses. Moses Kramsa di, Moses Kramsa ahut. Nang ta video shoot tha ong sa. Non nangtum kedam hem si chedam pu pulo ma. Nang dodun ri non pulo ma. Hadak kedodun ahem asor he. Damut pulo. Pi apotlo nangtum aphan nangkesap ke, nangketheng ke, pi apotlo. Chinine ha. Pini nangtum chonghu det ma. Ante pi apotlo nangketheng ke. Koson nangketheng longpo pen nangthan tha. Hem dam ya tovar chini, chini ma nangtum. Chinine. Chinine tang lapu. Koson ma thon unji. La news atum pen. Hala news along. Pini ta titik lo. Rangke bana am jano da. Ini ba. Pin kolo lo bang. To ante mo nangpathon nang de. Laso tovar vang longlo ma nangtum ha. Laso tovar vang longlo ma, kang dam longlo ma. Dam longle di. Bihek kan tham ko yang longle. Aji mepik pak jo. To tangte kachinghon donmarli atum. Alangli bongso mumar atum. Konat pen koson lone alanglitum abang tovar kemanghu lo, lapu Dongka pen Hamren kachirleng adak pu akimi atovar Nokterang arlo thusi vangjuilo. Lasi konat ne kedamji, konat tong kedam pone ma chechinedetlo. Amatsi lahai ahin lo jo osomar atum, lasi kachini abang do pulote prapjin pen nanglitum nanghumri seraksi choningri iklo, ladak location lake Nokterang, ladak Tinili alongsi dolo. Non Dongka pen vangbom pusi, dak nelitum arong VDP alangli klembang pusi ingthumdunlo, lasi dak an nangpale longlo, ladak non mat ke Nokterang arlo alongsi dokoklo. Nokterang ahavar mate arong alongsi non nelitum ladak arjudun pen ladak khang cheklo. Lasi nanglitum chini abangphu, jong abangphu jongsi do pulote un-an kepaprap pen labangso osomar atum aphan, api apo aphan along kapachelengji aphan bor-isi keme, athe osomar atum koson kesung koson